Go, go! Frysk is in maklike taal omdatst it sa skriuwe kinst sa'tst it hearst. Of sokyts. Praat mar Frysk! Praat Frysk! Ja, praat Frysk! Ja! Wat seisto? Frysk is in maklike taal. Fertel me dat jij denkt. Ik kom uit Ierland en ik, Frysk. Ik oefen. Ik oefen Fries. Praat Frysk! Praat Frysk! Praat Frysk! Ik vind Fries heel leuk. Fries is ook heel erg leuk, ja. Woorden die met Fries hebben te maken zijn... De Friese vlag heeft twee kleuren. En dat is deze. Nee, drie kleuren. Drie kleuren. Drie kleuren! Sorry, ik was in de war, ik ben niet dom. Jammer genoeg spreek ik thuis geen Fries. Maar bij mijn pake en beppe wel. Bij mijn pake en beppe wel. Fries is heel leuk. Fries! Yeah! Yeah! Hey, praat maar Frysk! Hallo, hier is ik zo. Daar zijn we. We zijn nu op een basisschool De genaamd. Lege Gean. Dat bedoel ik. Yn Brandewuorren. En we hebben zo gezellig spile mei alle bern. Se wiene helemaal leuk enthousiast en hebben alles moai songen. Dus mochten er nog meer scholen zijn die zo'n gezellige middag willen. Ja, dat is gewoon heel leuk. En is heel er kwamen gezellig, hele hè? leuke vragen, zoals Heb je gezoend? gezoend? Ja. En Wat voor kleur onderbroek heb je? ja, dat ook. En wat voor een lievelingskleur. Ja. Het is Dus heel ja, dat is leuk. gewoon heel leuk. Ja. En, Kom hier, ik maar eens aan op de Lege Gean. Het is heel gezellig. Fries! Ja!